Дика ладогӀалахь соьга. Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь, пайхамар аьлла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа долахь волуш волу бусулба лай эца яц, лай хьалхавитинарг мила велахь, кхадолчу къематдийнахь АллахӀ Дала оцу лай хьалхавитинчун дегӀан меженаш жоьжахатин хьалхаюьтур ю аьлла. Вай хӀора а тахана жоьжахатин кӀелхьардолу некъ лоьхуш ву-кх олучо ала мега, лайш хьалхабитар лаьцна хӀунда бу хӀара къамел, тахана вайна юкъахь лайш ма бац аьлла. Оцу лайш хьалхабитар долчу дозалле хьуна кхачийша хилар кхаъ боккхуш боху хьуна ас. Пайхамар аьлла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь, дийнахь иттуза аьлларг мила велахь, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, адамо иттуза алахь, цунна ял хир ма ю Исмаил тӀаьхьенах виъ лай хьалхавитина санна. Цхьаъ ца боху хьуна вай, виъ боху хьуна. Хьан аьтто бу-кх тахана дуьйна дӀа, хӀора дийнахь виъ лай хьалхавитина санна ял яккха, ахьа алахь хӀара дешнаш хӀора дийнахь иттуза. Ма боккха къинхетам бу-кх АллахӀа вайх бинарг.